الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خص أولياءه بالكرامة وجعلهم خلفاء لنبيه المبعوث بالرحمة والاستقامة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها يوم الحسرة والندامة وأشهد أن لا سيدنا محمدا عبده ورسوله الشفيع المشفع في عرصات القيامة وعلى آله وصحبه الذين فازوا بالسلامة أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena pada malam hari ini di tempat yang mulia ini kita masih diberikan nikmat umur dan dihilangkan daripada segala keuzuran sehingga kita pada malam hari ini kembali berkumpul di dalam majelis menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan dan sebelum-sebelumnya diterima Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri umur kita dalam keadaan husnul khatimah. Salawat serta salam senantiasa selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, para pengikut beliau dari dulu sekarang hingga akhir zaman. Kemudian daripada itu riwayat hidup Syekh Muhammad Syarwani Abdan atau Syarwani Abdan Bangil, Syekh Muhammad Syarwani bin Haji Abdan bin Muhammad Yusuf bin Ahmad bin Saleh bin Muhammad Tahir bin Syamsuddin bin Sa'idah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi pihak Bapak Sidin turunan Datu Kalampayan. Ibunya bernama Hajjah Halimatus Sa'diyah binti Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Rahim bin Haji Abu Su'ud bin Syekh Badruddin bin Syekh Kamaluddin bin Syekh di atasnya kepada dan turunan bubuhan guru Munawar. Jadi tibah mama ada hubungan kepada guru Kasful Anwar. Tibah abah itu zuriat Kalampayan. Jadi orang hebat-hebat. Beliau dilahirkan di Kampung Malayu Ilir, Martapura pada tahun 1334 Hijriah atau bertepatan dengan 1913 Miladiah. Sejak kecil beliau mempunyai semangat yang kuat untuk belajar ilmu agama. Awal pendidikannya beliau jalani di Madrasah Darussalam yang kala itu diasuh oleh pamannya sendiri, yaitu Syekh Muhammad Kasful Anwar yang bermakam di Kampung Malayu Ilir, atau datunya daripada guru Munawar. Selain kepada pamannya, beliau juga belajar kepada beberapa ulama terkenal pada saat itu, seperti Tuan Guru Muhammad Ismail Khotib dan Tuan Guru Muhammad Toha dalam Pagar. Pengajar guru ini bisa mengecohkan pasukan Belanda. Yang waktu hendak menyeberang ke dalam pagar, diayak siden kacang hijau lawan Tampik. Nah, maka disitulah kisahnya antar Belanda berperang sama-sama. Jadi penjajah ada kau masuk ke desa dalam pagar. Pada usia yang masih sangat muda, beliau meninggalkan kampung halaman menuju Pulau Jawa dan bermukim di kota Bangil dengan maksud memperdalam ilmu agama. Nah, jadi menuntut ilmu sampai ke pulau, keluar daerah, keluar provinsi lah, sampai ke Pulau Jawa. Nah, kala itu beliau belajar kepada beberapa ulama di kota Bangil dan Pasuruan. Jadi sesudah Bangil, Pasuruan. Antara lain Kiai Muhdar Gondang Bangil, Kiai Abu Hasan, Kiai Bajuri, Kiai Ahmad Jufri. Orang tua beliau sendiri pada saat itu memang sudah lama berdiam di kota Bangil untuk berniaga atau berdagang. Saat beliau berusia 16 tahun, pamannya Syekh Muhammad Kasful Anwar membawanya pergi ke kota Makkah. Tulak. Selain dirinya, ikut pula saudara sepupunya, yaitu Syekh Anang Sya'rani Arif, yang bermakam di Kampung Malayu Tengah, atau terkenal daripada muhaddis yang dari Martapura.
Beliau dan sapoponya tersebut melanjutkan pelajaran ilmu agamanya di bawah bimbingan dan pengasuhan langsung sang paman yaitu Syekh Muhammad Kashful Anwar, dibawa ke Makkah selain Bahaji untuk menuntut ilmu. Selama berada di kota Makkah, keduanya ini dikenal sangat tekun mengisi waktu mereka dengan menuntut ilmu-ilmu agama. Kada ada waktu terbuang kecuali untuk agama atau menuntut ilmu. Keduanya benar-benar memanfaatkan waktunya dengan mendatangi majelis para ulama besar di kota Makkah saat itu. Dahulu lah kalau wayah ini ulama-ulama Saudi kebanyakan Wahabi atau Salafi. Kecuali nang wayah ini nang masih berdiri itu anak Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki atau Sayyid Ahmad bin Alawi Al-Maliki yang beralamat di Rusyaifah. Nah, jadi kalau mulai haram itu 35 rial taksi sampai ke mana tujuan Rusyaifah. Sayyid Ahmad. Pengajian sidin malam Arba timbah maghrib. Biasa kasih itu waktu 2015 itu. Dan dibawa ibu bun Mutawib kita ke Rusyaifah ka guru jar jalan akur. Nah, ini pengajian malam situ. Jadi pengajiannya memang bahasa Arab aja. Dahulu masih hidup, dahulu zaman ulun Maulid 2015 itu masih hidup Hamid Al-Kaf. Nah, itu bila datang ke situ hendak minta sanad apa diberi sidin. Cuman sudah waktu itu garing, ada kebetamuan dan akhirnya wafat sidin di Mekah. Nah, saat itu masih ulama-ulama nang di tanah haram atau di Masjidil Haram nang mengisi pengajian itu orang-orang nang ahlu sunnah wal jamaah. Kalau di Makkah tuh aja jelas di Masjidil Haram tuh itu beberapa kumpulan tuh. Di sini satu yok, di sini ulama ini satu yok pulang. Jadi halakah itu beberapa halakah. Kalau waih ini, kalau ulun di Madinah itu banyak ya di Madinah tuh. Jadi kadang-kadang kayaknya di satu sini ada ulamanya. Ada kadang-kadang nang sampai mengajar bahasa Indonesia. Nah itu jar ulun pasan lawan nang umrah tulak hari ini tadi tuh. Jadi ada dua orang Ustadz Tahfiz hari ini tulak umrah, Ustadz Ihsan Bawaki lawan Ustadz Ahmad Syarbaini. Jar ulun papasan bila di Madinah masjid itu bila ada nang mengawai itu ada pengajian kada usah singgah jar. Karena di situ ada kan halaqah membaca qiraatul suratul Fatihah atau misalnya di situ hafalan jar ulun karena misalnya kebetulan hafal Quran juga kada usah sempat singgah di situ. Nah, karena apa? Karena di situ ulamanya kebanyakan ulama Wahabi. Kita di situ tempat mengaji berarti bisa guru Wahabi kan itu. Maka bahasa Indonesia aja nang cocok benar tuh. Kadang-kadang orang kita kada paham. Sekalinya nang mengajar siapa? Ustadz Piranda. Di Dingkot Wahabi. Di antaranya guru sidin waktu di Mekah adalah Sayyid Muhammad Amin Al-Qutsbi. Nah ini ulama besar sampai bertamuan lawan guru sokong gitu. Guru sidin Sayyid Muhammad Amin Qutsbi. Nang syair sidin Sidenan Nabi Sidi Muhammad Amin Qutsbi Habibil Nabi. Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Di antara guru sidin pulang di antaranya adalah Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Kuitan Sayyid Muhammad Al-Maliki. Sayyid Alwi. Jadi Sayyid Ahmad adalah bisen kuitan Sayyid Muhammad bisen kuitan pulang Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Ulama besar aja nih lah baratan nang ada terus di sana. Kemudian di antaranya kenapa? Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi. Ulama hebat juga. Syekh Muhammad Al-Arabi, Syekh Hasan Al-Masyad, Syekh Abdullah Al-Bukhari, kemudian Syekh Saifullah Ad-Daghastani. Kemudian di antara lagi guru sidin Syekh Syafi'i Qaddah, Syekh Sulaiman Ambon, kemudian Syekh Ahyad Al-Bogori, orang Bogor menetap di Saudi. Ahyad.
Kemudian lagi Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, ujar kita Abu Ya Ali. Nang katurunan siden di keraton pasayangan dah. Bila haul tuan kadi Haji Ismail Banu Halad, nah di Martapura haulan juga siapa nang diholik? Ali bin Abdullah Al-Banjari. Sampai majar di situ siden hebat lah. Jadi banyak orang kita yang majar di situ. Nang kisahnya kan dahulu siden kada mau berimaman lawan imam nang ditunjuk oleh kerajaan Saudi menjadi imam di Masjidil Haram. Kenapa ditakoni sakalinya jersiden coba pang takoni imam tadi kayak apa pendapat inya i'tiqad inya lawan Tuhan. Oh sakalinya ujar nang imam nang tunjukan raja Saudi tadi nang imami Masjidil Haram. Pendapat ujarnya nang ngaran Allah Taala tuh berisi tangan. Nah ujar sidin berarti sudah alirannya mujassimah. Nah garis miringnya Salafi Wahabiyah. Jadi situ pang karena akhir-akhirnya itulah orang-orang Wahabi itu memandangkan Tuhan bisi tangan, memandangkan Tuhan bertempat di atas arasy. Itu pun kita sudah nang pendapat kita nang Imam Asy'ari Maturidi sudah murtad itu, sudah kafir sudah. Jadi walau artinya hadisnya nang sahih dicarinya, Quran kita juga, cuman masalah i'tiqad nih teh nang tasarahnya nang tasalihonya teh. Kemudian Syekh Ali bin Husain Al-Maliki. Rupanya keturunan, rupanya ketakunan belajar dua keponakan Syekh Muhammad Kasbul Anwar ini. Guru bangil lawan guru Anang Salani. Diperhatikan oleh para guru-gurunya. Diceritakan para gurunya itu sangat menyayangi keduanya. Katuju benar paguruan lawan nang badua. Ketekunan dan kecerdasan mereka berdua terlihat menonjol. Dalam beberapa tahun saja mereka berdua sudah cukup dikenal di kota Makkah. Hingga keduanya dijuluki dengan dua mutiara dari Banjar. Jadi julukan mereka berdua ini apa? Mutiara daripada Banjar. Tak mengherankan jika keduanya di bawah bimbingan Said Muhammad Amin Al-Qutsbi. Bahkan sempat mendapat kepercayaan untuk mengajar selama beberapa tahun di Masjidil Haram. Luar biasa berarti. Orang mengajar di Masjidil Haram kadang gampang. Orang situ orang-orang ilmu, sumber ilmu asalnya dahulu tuh kan sebelum ke Hadramaut Wahini tuh. Jadi bila orang nak mengaji ke mana? Ke Makkah bahari. Nah ke mana banyak mengaji dahulu? Ke Makkah. Wahini ke Hadramaut banyak. Dan sampai sidin mengajar di Masjidil Haram. Selain mempelajari ilmu syariat, beliau juga mengambil bai'at tariqat dari para masyayikh di sana. Di antaranya beliau mengambil bai'at tariqat Naqsyabandiyah dari Sayyid Muhammad Amin Al-Qutsbi. Dan tarikat Samaniyah daripada Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari. Ya kita beratan inilah bila kita mengambil tarikat Samaniyah itu pasti silsilahnya itu melalui Ali bin Abdullah Banjari. Pasti itu. Datuk Kelampean ya Allah mengambil dari Syekh Saman. Kemudian anak Datuk Kelampean bernama Syihabuddin. Sampai ke bawah. Nah, sampai ke mana? Sampai Nawawi Bantan. Nah, kemudian sampai kepada Ali bin Abdullah Al-Banjari. Ini rawan guru kita, misalnya guru Sakombal. Dan tariqat Idrisiyah dari Syekh Muhammad Syafi'i Qaddah. Dan tariqat Al-Idrusiyah dari Sayyid Idrus bin Salim Al-Bar. Setelah kurang lebih 10 tahun menuntut ilmu agama di kota Makkah, pada tahun 1939 Miladiyah, bersama sepupunya yaitu Guru Anang Syarani kembali pulang ke kampung halaman. Setelah kepulangannya dari Makkah, beliau menyelenggarakan majelis-majelis ilmu di rumahnya. Jadi kayak itulah anjuran nih sebenarnya nih. Bahkan ini bagus ini. Orang-orang nang ahli kitab, orang nang ahli ilmu alat, bahkan bisa membaca kitab gundul, itu sangat dianjurkan untuk terjun berdakwah di kampung masing-masing. Karena dikhawatirkan karena bila inya nang ahli kitab, ahli ilmu alat, nang ahli membaca kitab gundul, kada terjun di masyarakat, kada berdakwah, kada mengisi mimbar majelis ta'lim, dikhawatirkan karena ada karena nang orang nang asal-asalan saja. Maksudnya asal berani tampil dan atributnya atribut ulama dipakai, dikira orang alim benar. Munjar Gus Bahat lah nang di Jawa tah.
Jakanya jersiden kita nih kayak model-model kayak bukan dokter tah. Dokter itu inya kan ada papan namanya kalau ini dokter anu spesialis gigi, ini dokter anu spesialis penyakit dalam, supaya orang ini tahu kemana orang cagar berobat. Oh ini dokter apa? Dokter umum. Itu juga jadi harusnya ulama itu di mana bidang ahlinya, jakanya itu papan nama juga. Oh ini bidangnya ahlinya ahli tentang tauhid, ada papan nama supaya orang bilangnya betakun tentang tauhid kasih itu bukahnya pas orang takunan tah. Nang khawatirnya tuh karena bila betakun lain nang ahlinya, iya apalagi urusan tauhid bisa sesat dan menyesatkan. Adalah nang itu tuan guru ada adalah isin papan nama di muka rumah atau di pinggir jalan. Apakah disambati orang kayaknya? Ini dokter aja kada apa-apa padahal. Maksudnya apa? Supaya orang tua paham, oh ini tentang fikih kasih ini bukahnya kayaknya. Oh masalah ini, misalnya tasawuf kasih ini pulang larinya. Malahan dahulu itu jarlah, dahulu tulun mendengar kisah orang-orang Tuhan nih. Dahulu tuh jar gurunya tuh berbagi kisah nih, berbagilah. Di sini masalah ini nang tukang ngajari. Oh di sini masalah ilmu alat, kasih ini bukahnya. Jadi orang tuh jar tahu kemana. Aku nih kurangnya di mana karena kurangnya di ilmu alat, kasih ininya bukah. Dan bahkan kisahnya jar ada ulama sapasial, tuan guru dahulu tah daerah kita nih, sapasial membaca kitab Dardir Mi'raj tah. Dan kisah Isra Mi'raj tah. Itu ada spesialisnya. Jadi bila anak belajar kitab itu datangnya ke guru situ. Pokoknya bilanya sidin mengajari pasti kitab itu. Dan jadi ada bulu kayak bahari juga sampai cuman bidanya tuh ada papan nama. Cuman masyhurnya bilanya anak belajar ini kasih ini karena bukahnya. Nang dikhawatirkan tadi itu ya, kalau kayaknya nang ada ahlinya itu nang tampil itu kayaknya nang membuka majelis-majelis nang kada ahli ilmu. Nang asal ada modalnya aja bisa berpandir wani tampil, kadang-kadang kayaknya hukumnya tasa salihu ranco kayaknya di kampung masalah kayaknya itu nang dikhawatirkan. Nah setelah kurang lebih 10 tahun menuntut ilmu agama di kota Makkah, pada tahun 1939 Miladiah bersama sepupunya kembali pulang ke kampung halaman. Setelah kepulangan dari Makkah, beliau menyelenggarakan majelis-majelis ilmu di rumahnya. Beliau juga sempat mengajar di Madrasah Darussalam, tempat beliau belajar pertama kali dahulu. Beliau pernah diminta untuk menjadi seorang qadhi di Martapura. Namun beliau menolak permintaan tersebut dengan alasan beliau lebih senang berkhidmah kepada umat tanpa terikat dengan lembaga apapun. Nah ini kisahnya waktu itu ada dua pilihan. Pertama guru Bangil, guru Sarawani Abdan, yang kedua guru Husain Qadri. Dipilih itu sama-sama alim nih. Nah, kemudian Sidin diminta juga. Di antara permintaan itu apa yang kedua? Guru Husain Qadri. Ternyata Sidin menolak, kada mau jadi qadhi. Pilihan terakhir dan ini bahkan ini ngarnya fardu ain sudah, ada fardu kifayah lagi, guru Husain Qadri. Yang mengarang kitab Sanjata Mumin. Dalam apa? Dalam pagar. Ada pengguliran. Tapi Sidin maulah, kada mau Sidin. Aku jadi Sidin hendak membantu agama tanpa terikat dengan lembaga apapun. Bebas. Dengan demikian beliau akan lebih dapat mengatur waktu semaksimal mungkin dalam mengajar, bermutalaah dan beribadah. Nah, pada tahun 1943 Miladiah beliau pergi ke kota Bangil dan sempat membuka majelis di lingkungan beliau. Hingga tahun 1944 Miladiah pada rentang waktu itu beliau sempat berguru kepada Syekh Muhammad Mursyidi yang berasal dari Mesir. Setahun berada di Bangil ia kembali lagi ke Martapura. Jadi ini kisahnya bulang-bulik aja lah. Martapura, Bangil, kuitan di situ berdahulu. Dan melanjutkan majelis-majelis ta'lim yang telah dibinanya sejak beliau pulang dari kota Mekah. Pada tahun 1950 Miladiah. Jadi kisahnya Sidin tuh kenapa? Jadi ke Bangil ajar menghindari diangkat jadi qadhi. Orang behari kada hendak pangkat. Sidin kada hendak pangkat, kada hendak masyhur. Atujuh humul. Nah kalau kisah Abu Nawas. Jar Abu Nawas aku besen Abah. Nah Abah itu sudah sekarat, hampir sudah meninggal dunia. Jadi Abah tuh rupanya jar Abu Nawas. Ini kisah bujur lah. Ada kisah nang mahayabang nang lucu tuh kada.
lain kisah nang anu lain ini. Cuman banyak kisah lucu. Cuman wallahu alam bujur kadanya itu. Nah ini kisah nang benarannya, versi bujurnya, nang realnya tah. Jadi jar kisahnya jar bonawas aku bisin abah tuh qadhi. Jadi abah ini kisahnya waktu abah tuh sakarat mengiau aku ke rumah. Ya kan terakhir pesan terakhir nih. Datang ya, datang. Nah waktu datang itulah kisahnya abah ini jar menyuruh mencium telinga kanan lawan telinga kiri. Sudah, jar abah tadi cium kanan, telinga kanan cium, telinga kiri cium juga. Nah, kemudian nang abah tadi lawan Abu Nuwasnya apa? Yang ngaran Abu Nuwas adalah Hasan bin Hani. Jar nang kuitan napanak bau telinga abah nang sebelah kanan apa baunya? Sangat harum, Bah. Liwar harumnya, Bah. Sebelah kanan. Sebelah kiri pang napanak baunya? Kada aku menjawab. Napanak baunya? Berapa kali disambat ditakoni, kada aku menjawab. Jujur napa jawabannya? Jawabannya bau curik. Tahu aja kalau bau curik kayak Pak. Bau bahaya. Nah ujar nang abah ini kisahnya nak kayak abah sewaktu memangkat jadi qadhi. Qadhi itulah 3, ada nang masuk neraka 2, 1 nang masuk surga. 2 nang neraka itu kenapa? Karena kada alim memangkat jadi qadhi, akhirnya hukum tasalihu salah. Neraka. Yang kedua, qadhinya alim, memang wajar memangkat jadi qadhi, tapi bila disogok orang berubah hukum. Makanya ulun yang takutan benar itulah bursiah ada kayaknya pasanan hukum. Ujar orang, ikam harus memutuskan ini, bolehlah aja kayaknya. Ada aja nang karumah tah. Yannya gurulah kayaknya nang akan datang menjadi MUI. Ujar ulun kada kawat. Pertama ulun anom, yang kedua banyaknya dia gah udah. Pacah dia nggak palon kena. Banyak berpangkat. Kalau kayak itu tadi tuh kalau pasanan hukum kalau pasanan. Jadi orang harus kayak ini mengikuti. Terbukti oleh itu dah menjalani sudah zaman Covid kayak apa hukum. Berbeda-beda tentang sholat Jumat, tentang dan lain sebagainya tuh. Jadi nak kayaknya jar abah, jar Abu Nuwas tuh. Jar abahnya tuh. Ikam nakai mun aku mati pasti diangkat Raja Harun ar-Rasyid menjadi qadhi pulang gantiku. Pasti udah. Nah, ikam cari jalan supaya jangan diangkat menjadi qadhi. Oh, Abu Nuwas pintar. Lihai masalah akal-akalan pintar. Nah, ketika nang abah sudah mati meninggal dunia, nah cara Abu Nuwas supaya jangan diangkat jadi qadhi kayak apa? Nah, yenang inya dicarinya pisau, dicarinya parang, ditabangnya palapah pisang, diulahnya kukudaan. Kukudaan dibawanya kakanakan 3. Ya kita bawa kukudaan dan jadi jar orang melihat nah Abu Nuwas stres atau garis miring gila kematian abah. Udah ya. Jar Harun ar-Rasyid raja kita ganti Abu Nuwas gantinya. Cuman kita tunggu selama 20 hari. Selama 20 hari kita tunggu, bila sudah 20 hari kada ampih juga daripada gila, nang lain kita angkat jadi qadhi. Orang pura-pura gila. Orang pura-pura gila, mahadang ampih pura-pura gila, 20 hari, 25 harinya hanya ampih. Nah, selama 20 hari tadi ditunggu-tunggu, ya itu kada ampih juga kisahnya nih. Nah, pang pura-pura. Nah, diputuskanlah artinya kada usah Abu Nuwas lagi nang jadi qadhi. Lain Abu Nuwas nang diangkat pulang. Jadi jar Abu Nuwas dalam hati alhamdulillah pasan abah sudah tunai kada jadi qadhi. Tapi sayang jar Abu Nuwas napa? Nang jadi qadhi diangkat raja ini kada ahlinya. Nah, ini karena bila ada orang bertakon masalah hukum salah menyampaikan hukum kena. Kasihan orang. Tapi selamat gitu. Jadi nang selamat qadhi itu napa? Pertama syarat qadhi nang 15 itu mencukupi. Yang kedua kada kalau disogok-sogok itulah qadhi nang cager masuk masuk surga. Dahulu qadhi lah. Jenang sidin hakon apa? Hakon kabangil balik. Ini bulang bulik kisahnya nih. Dahulu mungkin makapal banyu aja tak? 17 jam mah ini makapal banyu.
Karena tiket pesawat 2 juta, samaraan 2 juta, ada yang 3 juta ini teh. Dulu 500, 300 ke atas. Samaraan paling murah 800.000. Ada nang mamasangan kita ini nah nang ini para buat make nih. Nanya bamotor anak buahnya teh palet ulen. Bamotor Loksio. Jadi masuk ke kapalnya. Nah, kayaknya keluar di apa? Di apa ngarannya? Palabuhan tah. Tanjung Priok tah. Sampai menuju Bangan. Bamotor aja karena alat nang haulan malam ini bubuhannya. Alat bubuhannya. Nyaman aja sebenarnya. Ada HP nang kayaknya kan nah. Jaringannya Google Map. Ke mana dituju? Biasanya kecapat karena masuk tol. Nah sampai ke Bangan sejam kurang lebih sampai ke situ. Berapa tiket kapal? 380.000. Pesawat 2 juta. Lomba kapalnya kalah. Paling mau. Di Jungjangnya sampai ke Banua. Ulun kan dong membayangkan ulun juga. Pesawat aja berapa hari hanya rampih normal kapalan. Nah, kemudian pada tahun 1950 miladiah, beliau sekeluarga memutuskan untuk hijrah ke kota Bangil. Sewaktu menetap di Bangil, beliau tidak langsung membuka majelis secara terbuka, kecuali untuk lingkungan terdekatnya saja. Beliau cenderung menuayahi ini pondok Datu Kalampean pun Guru Bangil. Di sebelahnya itu pondok Nurul Habib. Sebelahnya situ lagi karena ada pondok Darul Ihya. Asitunya lagi karena ada pondok Wahabi ada di situ. Ada Syiah ada di situ. Spasial pondok nang di situ dididik orang-orang Syiah. Jadi pian mun ka pondok situ kadang-kadang hati-hati. Lain aliran kita soalnya. Nah, nang paling jauh itu ada Darul Lughah wa Dakwah. Berapa menit daripada alun-alun Bangil teh. Lebih entor lah gitu. Jadi banyak tuh nengaran Jawa Timur nih kota ilmu lah. Jadi bagus saja tuh bila yang kita mengirim anak-anak kita ke mana yang bagus Jawanya Jawa Timur. Cuman sambil baca takonan Jepang ke mana nang pas bener nih. Bahkan karena di ujungnya lagi tuh karena ada di Malang itu. Ampunnya Habib Jamal Bagil itu nah itu bagus juga tuh. Palet ulun santrinya bagus juga. Terbatas itu. Dibatasi. Yang paling banyak santri dalwa sudah. Kalau Nurul Habib tadi itu jabubuhannya 90% Habib berataan gitu. Nang mengaji, nang pondok, anak pondok di Nurul Habib ulun bertakon waktu malam itu malam minggu semalam. Ini nang banyak bubuhan mana? Bubuhan jamaah. Nanti jamaah tuan bubuhan habaib. Ya bedanya jamaah karena nang lalawanannya ahwal, kita ini ahwal. Nah, pondok Guru Bangil ini itu kada bekelas lah. Oleh bekelas ini kada sini bahalakah aja. Nah, zaman dulu majar masih nang kita biasa bilang tuh guru sapri. Ading guru mu'ad meninggal zaman Covid tadi. Kemudian pulang sesudahnya itu atau sebelumnya kan pulang itu guru Hasan, anak guru Sin Kadri. Nah, tapi dimakamkan di Tunggul Irang. Jadi wayah inilah nang Tuhannya kada ada lagi. Di Bangil teh. Nang majar teh. Paling nang meneruskan perjuangan guru Kasful Anwar ngarannya Gus Lutfi. Anak guru Kasful. Itu bakas dididik di Darul Ihya, kemudian ke Hadramaut. Beliau cenderung mempelajari dahulu keadaan lingkungan dan penduduk di kota tersebut. Nah, ini orang-orang yang pintar itu kayak itu lah. Kada langsung menajak majelis talim tuh kada hafali lingkungan di situ. Napa dikatuju orang? Napa nang kada dikatuju orang? Jadi marahi orang tuh nyaman misalnya. Kada nang langsung datang kana menajak majelis talim tuh kada. Kadang-kadang kada sesuai lawan nang di kampung kayaknya.
Ada orang asli situ, Bang. Kemudian di kemudian hari sikapnya ini telah menjadikan dirinya sebagai sosok yang cukup disegani oleh kalangan ulama-ulama di Jawa Timur. Namun demikian, meskipun beliau selalu berusaha menyembunyikan keistimewaan yang dimilikinya, pada akhirnya para ulama bangil pun mengetahui keistimewaan pribadi ulama yang satu ini. Beliau meninggalkan beberapa karya tertulisnya, diantaranya Risalah Dakhirah Thaminah li Ahli Istiqamah, risalah tentang salat dan risalah tentang puasa. Setengah perkataan beliau dalam risalah salat, salat merupakan ibadah pokok atau tiang agama yang pertama kali diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW dan umatnya. Makanya jar ulun bapasan bila orang nang ziarah-ziarah atau utamakan 5 waktu tuh. Jangan gara-gara ziarah akhirnya sembahyang terlalaikan. Napa ziarah hukumnya sunat? Nang 5 waktu pang wajib. Umrah tah, ieu jar ulun di dalam pesawat ka mana kampahnya? Bodoh kah kada kah? Menutup aurat sempurna kada kah? Nang penting Allahu Akbar. Bila sampai di Jeddah, sampai di Madinah kana, bunyi kan sampai langsung Madinah nih. Qadha mana? Sampai di bandara tuh kan langsung berangkat ke hotel aja tuh. Nanti qadha di situ. Mun paham lah. Jadi betaya mempeng di mana aja di pesawat situlah. Pesawat tuh pada ada dabunya. Kada berdabu, pesawat tuh kada ada. Membawa habu seorang lah. Dabu seorang lah mulai benua kada usah. Jadi kita sembahyang tuh kan kadang ini arahnya ke mana? Apalagi menurut orang transit. Kami semalam berapa jam itu para 24 jam. Mulai dalam pesawat. Pesawatnya pulang ada pesawat kita, otomatis makanannya ada makanan kita. Nengaran parut lapar makan saja bang. Tabu bahira di pesawat. Makanya ulun bila dalam pesawat Tiger Lawas tuh ulun membawa botol itu nah. Apalagi mengarah ke Saudi kan minimal 9 jam. Bawa botol supaya apa? Karena bila dalam bis itu nah bahira babas itu karena lawan banyu juga ya kadang lawan tisu netom masa kada biasa bacilot burit tah. Bujure itu kan sudah menempati apa bato, cuman asa kada bisa kita. Buru sokombol itu jar-jar bubuhannya dulu tah. Waktu arah ke Madinah tuh pesawat itu dalail tuntung. Sanayan awal, sanayan akhir, Salasa, Arba, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad tuntung dalail. Burdah, khatam. Jalun pasane tadi buahnya jalun guru bahari jalun arah ke Madinah itu nah itu salawat aja isinya. Kenapa? Karena nang didatang ini nang disalawati. Ulun taruh sarangnya kan taguring itu ampah-ampahnya itu kan taguring. Orang kakaruhannya ngono. Jangan nang anu tuh film habis tadi satil dah nang di pesawat bangku pesawat habis sudah. Udah sampai aja lagi. Nampang transit. Bulikannya cari anti mau guring. Ujar sidin apa? Sembahyang tihang agama. Jangan ditinggal-tinggalkan. Lamun di perjalanan ujar Allah Ta'ala ada karinganan. Garis miringnya dispensasi. Nang misalnya juhur, gawi ke asar bisa. Atau juhur, mendahulu asarnya. Jamak takdim atau jamak takhir. Nang intinya jangan sampai tinggal nang 5 waktu. Atau di luar waktu. Ulun tadi itu lah, nang waktu nang tolakan tadi tuh. Ulun aja ulun tolak mulai hotel hendak ziarah ke Jember kita jam 8 kita hanya turun. Maka hari Jumat, ini katanya 25 tuh. Dalam hati ulun, lamun ulun tinggal kan baju Jumat, ada baju Jumat harus berjalan aja haram hukumnya. Tahu pelajarannya? Orang nang boleh kada baju Jumat di perjalanan itu ketika turunnya sebelum waktu subuh. Udah ingatakan tak muncagar kita turunnya limbah basubuh apalagi terbit matahari hanya bamula berjalan itu muntapas hari Jumat kada boleh kada baju Jumat harus baju Jumat wajib baju Jumat singgah sekalinya babaya singgah Jumat di mana itu mahutbah setengah jam
Di patuh 7 menit jero ulun. Mata mangantok. Yang kuriak-kuriak, jero ulun ya nang jar guru Udin ini kerasukan. Mamanya kerasukan enggak? Karena betek-tekan lagi bahapal aja. Masalah BBM ya aja juga tuh. Masuk aja juga di tagnya sih tak. Lah nih kita nang 7 menit, 5 menit tuntungan kan soal taguring. Soal berapa kali karoh me ijo. Ada tuntungnya setengah aja mulun janakin nang umah aja ulun. Tapi orang biasa kayak itu ya Allah. Apalagi orang-orang luar mau bawa ada kita setengah jam tuh biasa aja. Rumah Irama karena mau khotbah di Masjid Sabila. Berapa rumah Irama? Habis lagunya mah aja kayak lagu dangdut aja lagi. Lagu sembahyangnya tah. Gampang dangdut, padangdut kalau tarik benar Imam Raudah sakumpul. Salat jasidin harus dipelajari dengan teliti. Malam minggu sudah kita pelajari nih, kita baca kitab. Dan tepat sesuai dengan contoh dan teladan daripada Rasulullah SAW. Lebih-lebih salat merupakan amal yang pertama kali dihisab atau diperhitungkan kala hari. Kemudian dan pintu kebahagiaan untuk tidaknya dan pintu kebahagiaan atau tidaknya seseorang itu di dunia sampai akhirat itu adalah salat 5 waktu. Jadi mun hendak telah mengetahui itu urusan kita dunia akhirat dah lancar kadakah salatnya kayak apa? Bila salatnya diurus, urusan dunia kita diurus Allah Taala. Itu nang perlu diperhatikan tah. Pokoknya sembahyang itu urusan dunia kita ada aja jalannya tak. Kita nih memang pang dijadikan dalam keadaan kabad. Inna khalaqal insan fi kabad. Kita nih memang dijadikan dalam keadaan kesusahan terus. Apa? Ada jalan keluarnya. Kenapa? Karena sholat 5 waktu. Kunang dijaga benar tuh. Di samping beberapa risalah yang pernah ditulis beliau, ia pun meninggalkan beberapa karya hidup berupa sejumlah tokoh ulama yang pernah menimba ilmu darinya. Banyak tak tuan guru lulusan Bangil pasti jadi ulama besar. Adapun guru kita, nang mama surang guru Bangil ini kan guru Rombol. Itu 20 hari 20 malam aja mengaji. Dan ada aja sampainya rumah wahin itu ada aja sampai nang guru malam wahin itu ada gitu. 20 hari 20 malam mengaji guru Bangil itu aja. Ada lawas nang berapa tahun tuh ada. Tapi jaka bahasa kita tuh baruruk sudah habis dijurungi. Jangan saya tambahin kutbi tuh baruruk sudah habis dijurungi. Orangnya nang menerima pun nang hibat juga. Satu mat dapat dam. Di antara muridnya ada yang mendatangi beliau untuk bertabarruk dan menambah kedalaman ilmu darinya karena mereka sebenarnya sudah cukup ilmu, sudah cukup alim sebelum menemui beliau. Kalau di rantau siapa ya? Guru Muharata, Guru Nurdin. Aku Jasudin dipanggil oleh itu. Hingga tajarlah bila murid-murid Bangil ini nang dikuatakan benar amal itu hingga salawat dalail gitu aja. Asli tak? Termasuk ipar ulun nang disangata tuh lulusan Bangil tak. Jadi sidin sesudah di dalam pagar mengaji tahun 2000 tahun berapa 19 berapa itu. Nah itu ke Bangil. Atau guru Sarwani Zuhri Balikpapan. Guru Mulkani itu kayaknya ya gitu. Guru Walang rasanya sempat jual lah. Guru Ibrahim Walang tuh. Kebayangnya sempat jadinya karena di situ kan 1 tahun kamu ngaji 4, ini kan ada kelas. Nah, sama rasanya jadi 1 tahun jadi aja. Beliau seorang yang telah mengambil jalan hidup secara khumul. Khumul itu kada hendak dikatahawani orang, alim tak kada hendak. Dan tak berharap akan ketermasyhuran. Nah, jaka di Martapura itu guru Muin dalam pagar.
nang meninggal hanya setahun paling kalau nilah atau mintuha guru wildan tah. Tujar bila ka mana aja siden bilanya babaju nih kada mau bagosok marahan baju tuh disuruh apa diparah itu nah supaya kelihatan kumah. Nah, ada kita tuh kada berapi-rapi jas ganal pulang kimanya mau supaya orang pinandu oh ini patuan nih supaya napa disuruh orang ada duduk di tawing halak. Ada yang kayak ini kada siden kada. Nah makanya kebanyakan diantaranya juga tuh murid-murid guru bangilnya kebanyakannya juga tuh kada tapi mau juga nang bapakaian biasa aja ada nang sambil jepit apa tuh oh dasar bangil aja ini. Beliau juga dikenal pandai menyembunyikan diri sehingga di lingkungan tempat ia tinggal baik orang yang tidak mengetahui banyak orang yang tidak mengetahui ketinggian ilmu yang dimilikinya. Mengenai hal tersebut, Kiai Hamid Pasuruan pernah mengatakan, ini di Pasuruan, anak murid Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf. Ja'far bin Syekhan Assegaf itu kainya Habib Taufik. Malam ini kalau tidak salah ceramah saja Taufik. Ujarnya Kiai Hamid Pasuruan, Pak. Saya ingin sekali seperti Kiai Syarwani. Dia itu alim tapi mastur, tidak masyhur. Kalau saya ajar Kiai Hamid, kalau saya ini sudah terlanjur masyhur, nyamanlah jadi orang masyhur. Andak barabah kepala, assalamualaikum. Kenapa? Minta air Kiai, minta TV air. Hendak barabah pulang ada pulang nama ngatok. Pokoknya kada kawa istirahat tengah malam nang datang ada juga. Napanya si Ano kan pulaset macam-macam ya. Belum biasa tengah malam dikatok orang. 2 kalian rasanya tuh. Anu gurai karena anu nah karasukan nah jurun len pian salah bakatok. Ulun lain paknya aja ulun. Ini tinggal situ aja nah. Ulun kan bisa bakal hilon jin kan bisa. Antara bangan kan bisa. Hukum jalan mah kawama anu kan hukum halal lah haram kalah aja jalan. Ada aja nang kitabnya ulun biasanya Syamsul Ma'arif biasanya aja. Tajul Muluk ada aja, Mujarabat ada aja. Ada bisa membuka itu. Al-Faq Imam Ghazali ada aja juga. Karena apakah hati ini kada tertarik ke arah situ tuh. Jadi ulun ada aja nang lain ada nang mana tuh ya jadi artinya tuh nang menyandangakan kifayah tuh ada aja udah. Kadang-kadang ulun kan lagi kada tapi anu juga kan. Iya menyambur anak banget banget. Bacaannya tuh ada aja ya kalau jangan guru ini almarhum aku nih guru dia artinya memberi orang banyu baranak gesen pilong sob baranak ampuh bener babai bini seorang operasi aja kan inya kayak itu bang Tuhan kuasa adalah kada jangan terpandang oh apa jar seorang memberi orang banyu seorang maka baranak bini maka operasi lah inya kada mesti lamun diberi Tuhan jadi nang kehendak nang doa kita tah nantinya memang kehendak Allah Ta'ala memang kayak itu juga dahulunya tah azalinya sampai-sampai jadilah Kiai Hamid tuh kalau ada salah kisah tuh kayak itu daripada kasih sibukan banyak tamu biasanya karena sudah masyhur dia sampai-sampai nang mengganti posisi Kiai Hamid menghadap tamu tuh malaikat aja lagi jadi kada Kiai Hamidnya lagi Kiai Hamidnya guring istirahat nang menghadap tamunya tuh kada sidin lagi tapi malaikat ibat nah inilah kita kada awal bang ini karamat ini tapi hebatnya guru sokobol apa nah waktu sidin garing nama isi pengajian siapa Rasulullah wujudnya sidin jadi bilanya di situ kita hadir saat itu 4 majelis di mana kandaknya di pojok mana kan di higi mana kan kita 4 majelis ini tuh jahirnya guru tapi batinnya tuh Rasulullah sidinnya garing. Nah, maka di saat itulah orang-orang yang hadir itu ngaranya mulhaq bis sahabah. Arti mulhaq itu apa? Mirip dengan sahabat. Karena itu zaman Nabi. Teman zaman nang sebelum wafat Nabi kada. Mun kita belajar ilmu nahwu sharaf paham tak? Ada ngaranya mulhaq bi jam'il mudzakkar salim, mulhaq bi jam'il muannas salim. Ada tak? Tabila ka wayahnya itu.
Mun rutin hadir berarti nang hadir mulhaq bis sahabah. Mirip lawan sahabat Nabi Muhammad. Kalau saya ini jar kiamat sudah terlanjur masyhur, jadi saya sering kerepotan. Ya tamu tadi nang datang macam-macam, keluhan macam-macam. Karena harus menemui banyak orang atau tamu. Menjadi orang masyhur itu tidak mudah, bebannya berat. Dan macam-macam kisah nang dibawa orang dari luar nih. Seorang nang mendengar tak, kadang-kadang pulang nang datang tuh kan anak minta banyu aja, minta duit bisa aja. Apa aja lulan? Ini bobat berapa? 100 orang. Oh, bangga itu. Ada aja jiwa. Jadi orang berduit bener ada. Kalau Kiai Syarwani itu enak kesedihan, jadinya tidak banyak didatangi orang. Ini kada masyhur. Ya mastur, humul. Guru Saman Mulia pun pernah mengatakan kepada salah seorang putra Syekh Syarwani Abdan, kalau kita berdiri di dekat sebuah pohon, sering kali kita memang tidak tahu persis seberapa tinggi pohon itu. Kita tuh jasidin bila parak benar, apalagi di bawah pohon, kada tahu kita berapa tinggi pohon itu, maksudnya berapa ketinggian ilmu seseorang tuh. Itu nang banyak nang kada tahu, nang kada tahu perhatian itu nang parak-parak. Makanya di dalam kitab itu tolah nang kebanyakan kada mengambil berkat lawan si tuan guru itu siapa? Anak lawan bininya nang dalam rumahnya. Karena dianggapnya biasa-biasa aja. Dasar memang kata. Baka antot nang bini kada apa-apa ya. Dilungkahin nang anak kada apa-apa ya. Orang luar nang tunduk-tunduk hinggih-hinggih. Karena apa? Karena nang luar ini, nang jauh ini, nang tak perhatikan tingginya pohon tersebut atau ilmu orang tersebut. Tapi ujasidin kita akan tahu tingginya sebuah pohon saat kita melihatnya dari kejauhan. Dahulu pohon gagala ada di belakang rumah Arwah Mansur. Jadi mun anak melihat tingginya itu mulai kacapuri kelihatan tak. Lamun mulai bawah gagala, ada tahu kita tingginya seapa. Tinggi itu tinggi pang cuman seapa tinggal tahu. Sudah keluar ketahuan tingginya. Oh, tinggi benar sekalinya. Jadi kayak itu tadilah, kenapa jar nang mengaji itu banyak orang jauh. Nah, itu sudah itu nih impang sudah nang keterangannya. Karena nang jauh inilah nang mengetahui kadar keilmuan seseorang itu tinggi katanya. Nang parak dianggap biasa-biasa saja. Di usia senjanya Kiai Syarwani sering menderita sakit. Malam Selasa mengguru bangil terjadilah mengaji, pengajian itu kayak ini nah berarti sidin tuh nah baikat ya lagi. Jadi nang murid tuh sabar-sabar aja tak, nang 2 jam 3 jam bisa aja pengajian. Kan padahal sudah garing tak jam. Tatapai mengajian sampai baikat. Habwa ngarnya kalau bahasa Arabnya tuh. Baca kitab tuh. Ulun alhamdulillah sampai ke perpustakaan sidin melihat kitab bahari. Jadi menulis tuh ada banyaknya kitab sidin itu. Tapi amalnya tuh nang kuat. Amaliyahnya tuh nang kuat. Malam Selasa tanggal 13 Safar. Nah, malam ini berapa Safar malam ini? Hah? Ingatlah berapa Safar malam ini? Hah? Nah, 21 udah. Jadi kenapa jadi haulnya pas hari ini? Jadi sebenarnya mau kita mengatakan itulah haul itu nang sebelum Covid tuh memang nang tanggal nang kayak ini nah. Jadi intinya tuh minggu ketiga Safar itu pas awalnya tuh ya nang 17 malam 18 malam ini. Adapun wafatnya itu ya nang minggu sebelumnya pas wafat tuh. Nah, pada malam Selasa 13 Safar 1410 Hijriah atau 11 September 1989 Miladiah 89 berarti sidin wafat ulun berumur 5 tahun. Ada apa-apanya lagi? Ada bakal bener lagi. Dalam usia 76 tahun, lumayan 76. Beliau menghembuskan nafas terakhir meninggalkan 27 putra dan putri. Anak berapa total? 27. Hitung berapa umatnya?
Bayangkan pian mun sekung umanya kayaknya membleh bener ya. Kada sidin banyak ini. Ada nang kabinuang semalam kayaknya ada lah. Nang menetap di Kaltim, ada yang membaca manakib mana esok kalinya itu nang menetap di Kaltim. Nang mengadakan malam ini itu guru atau Gus Noval. Dan semalam itu Gus Lutfi. Mudahan tahun depan jadi satu kan belum. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepadanya dan kepada kita atas berkat keridhaannya dan menolong kita atas pertolongannya yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Kemudian faedah bulan Safar adalah salah satu bulan Allah yang mulia. Jadi kita ini berada di bulan Safar dan bahkan di ujung Safar. Nang Rabu akan datang terakhir Safar. Nah, bagilah tak. Jadi sekalinya ada kitab yang membaca bagilah atau sekalinya ada. Jadi orang bahari itu katanya salah. Seorang baik ada tahu nang menyalahkan gitu kan datar tak. Menurut beberapa riwayat, sebagaimana yang disebutkan oleh para ulama, di bulan ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan berbagai bala dan cobaan serta musibah di bumi. Akan tetapi, ada beberapa hal yang perlu diketahui dan difahami berkaitan dengan pernyataan tersebut. Pertama, musibah-musibah tersebut tidak akan terjadi kecuali dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Nang perlu kita tanamakan di hati, musibah, bala dan macam-macam bencana tadi itu memang sudah ketentuan Allah. Ada ngarannya qada, ada ngarannya qadar. Apa garang artinya qada? Qada itu memang sudah tercatat di ilmu Allah Ta'ala. Kalau bahasa kudrat ta'aluknya itu apa ngarannya? Suluhi qadim. Mun orang belajar tulah ta'aluk kudrat lawan iradat, ada ngarannya suluhi qadim, ada tanjizi hadis. Nah, kita mau belajar apa garang suluhi qadim itu memang di ilmu Allah Ta'ala cagar diturunkan saini di tempat ini ada itu. Jadi itu kata kawan dihindari itu. Bahkan kata-katanya tuh kayaknya lah doa tidak bisa merubah takdir nang disuluhi qadim atau ditakdir nang mubram sudah. Kalau dihindari kada kawan jangan itu memang sudah berarti nang ditakdir nang mubram. Mubram itu kada kawan diubah di utak-atik kada kawan. Bila doa kau merubah berarti kudrat tadua. Maka mustahillah wahdaniyat dinafikan dengan wahdaniyat. Artinya kam munfasil atau kam mutasil fi sifat itu sudah menafikan. Kudrat kada bakalan tadua. Nang mirip kudrat kada ada juga. Orang belajar tauhid paham tak? Jadi kejadian-kejadian bahkan daun nang gugur sehari itu sudah memang ketentuan Allah. Sudah memang ada di ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nang arti qadar itu napa garang? Qadar itu iya kejadiannya. Jadi di ilmu Allah taala sudah ada akan terjadi. Kemudian kejadian tersebut pada hari ini, jam saya ini, detik saya ini. Nah, di sini kejadiannya itu memang sudah qadar. Qadar itu realitanya. Atau tanjizi hadis. Kudrat. Jadi kudrat bisa ta'aluk ngarannya tanjizi hadis. Yang kita duduk saat ini adalah malam ini kita duduk di sini, persis di sini ulang. Nah, kita ini sudah memang ada qada dan qadarnya. Namun orang kada dan memang ditentukan di dalam qadanya, qadarnya kada ada di sini. Di dalam ilmu Allah Taala qadanya tuh, kita kada ditentukan di sini, kada muhaddar tak. Dan berbagai macam alasan tak. Tapi karena kita memang ditentukan hadir di sini oleh qadanya Allah Taala, qadarnya ada kita di sini. Dan tanjizinya tah, tanjizi hadisnya. Realitanya. Di dalam firman Allah Taala Al-Qur'an, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allah yasir." Suratul Hadid ayat 22. Artinya tidak satu bencana pun yang menimpa di bumi dan tidak pula pada diri kalian melainkan telah tertulis dalam kitab Lauhil Mahfuz sebelum kami menciptakannya. Sesungguhnya yang demikian itu mudah bagi Allah. Yang kedua, tidak berarti bahwa bulan Safar adalah bulan sial. Jadi jangan memadakan Safar itu bulan sial kada.
Jadi safar tuh bagus juga. Karena pada setiap bulan, termasuk bulan Safar, terdapat atau terjadi hal-hal yang baik atau yang menyenangkan. Dan juga hal-hal yang buruk atau tidak menyenangkan di bulan Safar. Jadi keterangan yang menyebutkan bahwa pada bulan Safar turun berbagai macam musibah bukan berarti bahwa bulan itu adalah bulan sia. Karena itu untuk menghindari sangkaan yang demikian, para ulama menyebut bulan Safar dengan bulan Safarul Khair atau bulan Safar yang baik. Dan dahulu-dahulu kita biasa mengamalkannya kalau di siang hari Arba Mustamir itu mengamalkan sholat berapa rakaat? 4 lah. Membaca 4 rakaat berarti 1 kali salam, karena siang dilaksanakan itu dibaca tiap-tiap dalam 1 rakaatnya untung Fatihah baca inna a'tayna kal kausar 17 kali. Nah, 4 kali 4 rakaat digawe. Kemudian sesudah inna a'tayna sambung dengan suratul Ikhlas atau qul huwallah sebanyak 5 kali bismillah. Dan diraih pulang disambung pulang suratul Falaq bismillah 1 kali dan An-Nas bismillah 1 kali ya. Itu 1 rakaat. Jadi dalam 1 rakaat Fatihah, inna a'tayna bismillah 17 kali tuntong itu apa? Baraid lawan Ikhlas 5 kali, Al-Falaq dan An-Nas 1 rakaat. Nah, sampai 4 rakaat insyaallah nang manggawi itu kada ditimpa musibah bala nang turun pada hari itu. Ulun lihat di daerah Kandangan manggawinya kada ini tapi sholat hajat saja. Di guru saya raja itu dahulu ingat benar, tongnya tuh ganal benar. Jadi anak ngambil banyu silahkan situ. Yang situ sudah ada sudah dibacakan doa-doa. Nah, kemudian pulang kalau kanak-kanak halus bang ya baca kanak-kanak halus nang nyakada kau menggawi nang ini itu ada bacaan-bacaan. Nang salamun ala Nuhin wa Ibrahim. Salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ilyasin, ya Allah tuh. Yang ditulis di piring putih, kemudian sesudah ditulis karena pada hari itu disapu lawan banyu karena hanya diminum makan lawan kanak-kanak. Jadi insyaallah kanak-kanak kada omong gawe pun terhindar juga dah. Cuman akhirnya karena malam Arba kita insyaallah karena ada yang dia malakan entah. Nah, mudah-mudahan apa yang kita dengari pada malam hari ini di antara manaqib daripada guru Bangil. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat yang luas kepada kita sekalian, kepada kampung kita, dan mudah-mudahan dengan berkat wali-wali Allah Subhanahu wa taala ini hajat kita dunia ataupun hajat akhirat dijabah, dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, segala dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita mendapat syafaat daripada mereka-mereka tadi dan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Kemudian tahlil untuk almarhum di antaranya Syekh Abdul Somad Marabahan, Syekh Sa'aduddin Taniran, Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil, dan Al-Habib Hasan Baharun, pimpinan Dalwa. Kemudian ada almarhum Alimuddin bin Bulakas, Haji Arafiyah binti Haji Saladri, dan Haji Raudah binti Alimuddin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Falaq khalam sadqa siqin waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad min syarri hasidin hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdhalul dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله الله لا إله إلا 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 الله لا إله لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل واجعل صواب ما عملنا من أنواع الخيرات ما قرنا من قرآن العظيم مهل من قول لا إله إلا الله وصلى الله سبحان الله بحمده وما صلى الله على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم هدية بالغة رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك إلى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوان المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وعلى آله وصحبه الأقرب التابعين وتابع التابعين وتابع بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى رحمة وجمع قرابة من أموات المسلمين والمسلمات كافة عامة من لهم زير ولا ذاكر لهم خصوصا إلى الشيخ محمد الصمد مربها الشيخ سعد بن تانيرا والشيخ محمد شرون عبد الباقي وصلى الله على الحبيب حسن بن بهارون وإلى روح عظيم الدين بن بولكس حج عرفية بنت حج سلدري حج روضة بنت علم الدين اللهم اجعلها فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار وإذ لهم من النار وشرا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واغفرهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم فردا من غفار نيرا برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم